Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kakabsat, ti napudpudno apammati ti panagungar, iso ti mangted ti rag-o, ragsak, ken pigsa tayo, nga mangitultuloy nga agdalyasat iti daytoy nga biag. Agkamatalik tayo, ken kuana, ken Kristo nga nagungar, daytoy kuma, ti mangted kada tayo iti napudpudno anamnama. Tapno maikaritay ang makirano, iti daytoy na santon a misteryo, bigbigan tayo pay dagiti basbasol tayo. Pagbabawyan tayo idayan, tangay mamati tayo, ti Diyos manang ngaasi kan managayat. Gloria iti Diyos, iti kamatwan, ganito'y nagkakapya, kadagiti tattawa na imbag ti panagnak natin da, ibunan nagdaka, itanmog na kapag-rukbaban na kadaydayawen na ka, agyaman kang ken kagapuiti na indaklan na dayag mo. Gloria iti Diyos, iti kamatwan, Apo Diyos na ilangitan nari, Diyos Ama, aman nakabali namin, ket sika pumiya Jesu Kristo, bukbukto anak ti Diyos nga Apo, Cordero ti Diyos ken anak ti Ama. Gloria iti Diyos, iti kamatwan, sika magika, kadagiti basbasol ti Lord,
siksika iti kangatwa, iti timpuyog ti Espiritu Santo. Kumararag tayo. O Diyos, inyeg mo ti pannakaisalakan mi, ket inted mo ti pannakaibilang mi nga anak mo. Kitain nakamkad asi-aasi, tapno da kami amamati ken Kristo. Maragpat minto tinapaypay so awaya-waya, ken ti agnanayon nga inkarim atawiden mi. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipagari ken ka ititimpuyog ti Espiritu Santo. Dios nga agnanayon nga awan ti enggana. Ti maibasa na adaw iti aramid dagiti apostoles. Inkasaba da Pablo ken Bernabe tinaimbag adamag ijay Derbe, ket adu tinaawis da nga agbalin nga adalan. Kalpasan na, nagsublida ijay Listra ken ijay Iconio. Naglayon da ijay Antioquia ti Pisidia. Pinatibkerda dagiti mamati, ket binalakadan da ida nga agtalinaed asipupudno iti pamati. Insursuro da, masapul nga lasat tayo iti adu arigat, iti isaserek tayo iti pagarian ti Diyos. Nang dutok da kadagiti panglakayen, nagpaay iti tunggal iglesia, ket babaen ti panagkararag ken panagayunar, intalek da ida iti Diyos a pinatida. Idi linasat da Pablo ken Bernabe ti sakop ti Pisidia, dimteng da ijay Pamphylia. Inkasabada ti mensahe ijay Perge, sada simmalog ijay Atalia. Manipod Atalia, nagbilugda ang nagsubli ijay Antioquia, ti lugar ang nakaitalkanda iti parabor ti Diyos, iti trabaho akalkalpasda nga inaramid. Iti sumangpet da ijay Antioquia, inurnong da dagiti amin akamkameng ti iglesia. Sinarita da ti amin nga aramid ti Diyos, babaen kadakwada, kenno kasano ti pananglukat ti Diyos iti dalan ti pamati dagiti hentil. Ti sao ti Apo. O Diyos ko ken arik, itanok kanto, agnanayon to nga idaydayaw ko tinagan mo. O Diyos ko ken arik, itanok kanto, agnanayon to nga idaydayaw ko tinagan mo. Managparabor ken manangaasi ti Apo, saan analaka nga agpungtot, ket dimet maibos ti kinamanagayat na. Naimbag ti Apo kadagiti amin a tao, ket nadungo kadagiti amin a pinaruswana. O Diyos ko ken arik, itanok kanto, agnanayon to nga idaydayaw ko tinagan mo. O Apo, dagiti amin aparswam, idaydayaw da ka. Ket dagiti adipen mo, itanok da ka. Ti dayag ti pagariam ti sawenda, ket ti bileg mo ti saritaen da. Tapno maamuan dagiti padada a tao, ti naindaklan nga aramid mo, ken ti kinadaeg ti pagariam. O Diyos ko ken arik, itanok kanto, agnanayon to nga idaydayaw ko tinagan mo. Agnanayon ti pagariam, agpaot ti panagturay mo iti amin akapututan. O Diyos ko ken arik, itanok kanto, agnanayon to nga idaydayaw ko tinagan mo. Ti may basa na adaw iti libro ti paltiin. Siak ni Juan, nakitak ti baro a langit ken ti baro a daga. Tanapukawen ti muna a langit ken ti muna a daga. Awan meten ti baybay, ket nakitak ti nasantuan a syudad, ti baro a Jerusalem, a bumababa manipod langit ngaggapoy ti Diyos. Akas iti babae, a nakawesan ngagkasar, ket nakasaganang a sumabat iti nobyo. Nakangega iti napigsa at timeg, a naggapoy iti trono. Kunana, agnaeden ti Diyos kadagiti tattao.
makipagtaeng to kadakwada, ket isudan to ti ili na. Kadwadan to ti Diyos, ket isun to ti Diyos da. Punasen nanto dagiti amin alwada, awanton ti patay, landingit, sangsangit wen ut-ut, agsipot na limabasen, dagiti umununa abanag. Kalpasan na, kinuna ti nakatugaw iti trono, pabarwekon ti amin abanag, kinuna na pa'y kanyak. Isurat mo daytoy, pudno ken mapagtalkan dagitoy asao. Kinuna na pa'y, natungpalen, siya ti Alpha ken ti Omega, ti pangrugyan ken ti panungpalan. Siya sino man amawaw, maikan ti libre adanum, ngagapo iti ubog, ti danum ti biyag, ti sao ti Apo. Agyaman tayo. Hallelujah, hallelujah, hintay amin ikanta. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Juan. Idi nakapanawan ni Judas ijay sinakulo kinuna ni Jesus. Maitanok itan ti anak ti tao, ket maitanok met ti Dios ken kuana. Ket no maitanok ti Dios ken kuana, ti Dios met laeng ti mangitanok iti anak ti tao. Ket aramiden nanto adagos, anak ko basit laengen a tiyempo ti kaaddak kada kayo, adda baro abilin nga ited ko kada kayo, agiin nayat kayo, kas iti panagayat ko kada kayo, kas tamet ko ma ti panagiin nayat yo. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Good morning. Welcome kadagitay taga Abra, Dolores Abra, salsalud-sudet tatay, awam mo balayo kung nagkatawa damot na singpet da ano natal na di Dolores father ko na wal hama nga amin nya. Welcome mat kadagitay taga Bagyo. Welcome mat kadagitay taga Badok, da taga Santa Cruz kada taga Hawaii. Welcome mo dagitay taga Kaliwakiw. Nariga mo no awanda nya. Nagyay seminaryo, ideal college kami. Nasurok kami nga sa ngagasot. Iyay San Pablo Seminary di Bagyo. Dakkel di jay community mi. Kuno agluto da ka sa nga dungdong. Oray mo di addakam dito ICST, dito vegan. Kasi mula ang almost 100 kami, basbasit kami ng almost 100, ado kami. Kagapot na kanayon nga kasjay, ti panagluto da ado. Kamay sa nga bigat, iyay vegan ka, ti agkaka-table, BEC ko namin gamin, Basic Ecclesial Community, aglalaok, ada taga Abra, ada taga Mountain Province, Cagayan, Isabela, haan nga da kay nga agkakailian, da kay laang haan, aglalaok, BEC ko namin di jay. Kaya di may isang bigat, gaputa alas 6, 5:30, agreeing kami alas 6, morning prayer, misa, alas 7, mamigat kamin. Kinumaangot mo di masidaday jayon, agkirausan ta, tiyan mo. Kinagbayag mo dato'y prayer leader, mabisinan di jay rinak. Kaya di nalpas ti kararag,
Siya uraya kun di jay makan, tati naghimas di jay si dami, may isang dete itlog nga boiled egg. No daduma kapag kukuntisan mi, pag titinok token mi no sinno mga bak. Kin dete sardinas nga naigisa iti kamatis kin anya na ganan lasuna. Kin naghimas di jay panagangot ko, makaalaala akong ta mabisina. Anya na ganan. Yes, kung naadiri na. Kung na di kadwak, itlog na naman. Sa bagay makitak biyag na, may kaya. Kasi mga dimakil ay ubog. Matay tibisin. No di si dami nga itlog, kindi ko, agyaman akon. May sa the same si dami, itlog, kin sardinas nga naigisa, siyak agyam-yamanak, iso na agkum-complain. Ka-design nga itlog, design di si dami, agpadpada mo di si dami. Kakunak, siguro, sa bagay, di itsura na gamin ken di pa nagbiag na, medyo rich kids dato eh. Taga-bransa di dyan, malagip ko. Kaya ako na, agreklamo, taapa yang amin, ijay mo gamin balay ka ko, no, mamigat kami kat, DJ sagdagay sa kami nga itlog, nagastar launay para kiniinang ko dayjay. Sa nga pulo kami, plus isuda nga agasawa, 12 abinigat nga itlog, ay ka nagastar mo't adayjay. Iso nga niinang ko, haan na nga ma-i-offer kanya, may DJ lining tanga saggay sa, nasirib, DJ tay dua nga itlog, wano talo, no daduma ka nagbabatit pa'y ata kinaot na mo ijay baki, ibatir na. Kagasam ta ibatir na, nagdakkel di pariyok me, into nuluton na, ipaigid na nga, apo kaslan to kaingpis ti kupon bandi jay, binatir nga iyap-apgad na basit tap no umanay, sanan to at least aka tinkras mo't adi, no kumano pizza ka tinkras mo't adi yan na ingpis, sanan to gudwa-gudwan, iso, kaya agyam-yaman ako no adda idi, iso nga DJ kadwak di seminaryo, itlog na naman ko na, siyak mo, wow, itlog. Agyaman ak ta iji balimi ka talaga ka, awan na ingpis ti si dami nga itlog. Kiso nga agyaman ak, di same nga itlog, ngam apay nga nagduma ti panirigan mi. Grateful heart and complaining heart. Agririri. Kano da dumakas jay tilubong tayo. Depende di jay puso tayo, nukas ano ti panangawat tayo, dagiti paspasamak dito'y lubong. Depende no anya ginagyan ti puso tayo, nukas ano tayo nga makilangan how to deal with things. Kasi kaagyaman ako, isuna ka agkum-complain. Ngam ado nga talaga, we cannot deny nga, ado gamin ti toxic nga tao. Anya dagiti toxic nga tao. Umuna adda pakakitaan. Umuna dagiti toxic nga tattao. Umuna madiamin ti panagkit-kita na. Amin nga banag. Kaaruba na, umalis ti trabaho, iso nga iso. Ada na pa sa magtibiyag na agkumplento pay laeng, haan nga mapagpagustuanan, amin tilubong very negative, toxic dayta nga tao. Ay ito no maibusan ti kumkumplenan na, jayton rupa na ti kumkumplenan, apay gabi niya kastay ti rupa! Jayton problema rupa na ti kumplena na no maditi pa nagkit-kita no haam mo nga maapresyar dagiti banbanag dito'y lubong toxic ka, mistake amin, madi amin, negative amin. Katilubong idi imayon ni Apo Isusen pinapintas na tilubong nagbalin ana sa graduan tilubong ket good. Nasaya at tilubong, uray ti tao, good, at dalaeng kamalina. No dadduma. Ngam no negative amin pa nagkit-kita mon, toxic ti biag mon, balbaliwam, nasaya at tilubong, nasaya at dayjay itlog, haan? Nasaya at di itlog. Depende laeng kada ka mga duangan ng kita, no kas ano dayjay,
itlog. Maikadwa nga pagkakitaan ti tao nga toxic. Puro dilaw, pamabasol, gaputan negative, dilaw, pamabasol. Nag-emergency meeting kami, idi na minsan nga rabi adagitay para piyesta, umay kay to nga bisita into no 20 to, rambakan tayo ti makatawan nga anibersaryo datoy nga simbaan. At cluster nga in charge, sponsor ko na tayo, ko nami. Ngam ko na, ag-emergency meeting tayo, apaya. Nagmayat di ugali, ti kay simsimbaan, nga after the event, kas pangarigan, kas lanalpas ko mati piyesta, evaluaten tayo no anya tinapasamak. Very good. Ore ka talubulan tayo nga evaluaten dahi nga napasamak, things to improve, anya dagiti mapapintas no hantay mo't nagplano nga nasaya at kasakbayan na, ore ka dilaw tayo nga dilaw, nalpasen. Iso nga sakbay tayo nga agdilaw, umay tayo kitaan no niya, di maitulong tayo, kitaan tayo no niya ti mang parungbo, mang papintasen, tamalpasen. Kinudadduman no madi amin ti makikita tayo awampay nasaya at dilaw ala amin nga kadwa tayo day tayo ti pa nagkit gaputan negative ti pa nagkit-kita tayo amin aminan damo dagitay regular met uri sa dinno nga parokya sumanao nga dumanilaw panagtatrabaho awammet at daman nga paumay lag kita-kita akino nagdadakkel mo ti kukuna ay hindi kaya ti agogas. Balbalatong diyay na may ikaalong nga pagkakitaan ti toxic nga tao ti puso na napunpunno iti apal haan nga dakes ti apal depende kanyam nga mangdala. Nakaruwar ko matilet na di ka arubayaw, nagpaaramid mo ti tarpolin, kasla kandidato, congratulations, kananay ka dyan, to, nya na ganan, Daisy Bigasan, for passing the LET exam, kabil na mo dyan ti ruangan. No nasaya at diapal ko na jinanang kintatang, anak ko, tuladin nyo ni manang yo, kastalaingan nyo ti agbasa, lakay, kiskisayam, taarak mo, kin sigarilyom, agpabasa ta, nasaya at nga apal. Ngam no dakes nga apal, nagsaksakar tumo ila data. Amok, ano kas ano nga nagbasa data? Apal, napuno ti apal. Nagado ti tao nga napno ti apal. No naparaburan ta kaarubam, gimatang ti lugan na nagpatadar ti balay na. Wow, sana all ko namlatan ay papatik mamati agwasa, ipapatik mamati agtrabaho, agpabasa akman ta barbaring adaganas ko. Kalakaan nga solusyon, ag-coordinator akman. Nakman agbutos di abra apay. 50 mil sa kano balon diya ka mo awanti amo kano na no nasaya at di nakitam ka ipapatim mo ti agbasa nakong ipapatim good ngam no nakakita kagimatang tilugan na ka amok an naggapon na data adda kong kunana data dakes nga apal no napunpunno ti apal ta pusom you'll never be happy for the rest of your life. Haang kanto nga pulos nga naragsak iti pa nagbiag mo. No makontento ka, no nagsaltak di kabailam, tahan mga agpapada ti kita, mga agpapada ti kabailan, that's all. Ngam nanap-nap no ta, iyapal mo amin, agraman rupam kadaagong mo, iso nga apam mo patiradan, ta umapapal ka kin ni kumar, agraraman. Anya ti may kapat. Daytoy. Number 4, dagiti kabubuteng, ti ammo na isolaengen ti usto. A mistake da amin, narigat dagiti nga tattao liklikan nyo. Ti ipagarup na isolaeng ti usto, apay gapotapadikan ti panangipagarup mo, usto aminen, haan
Isugarod nga adda meeting, isugarod nga adda pa nagtutungtong, isugarod nga adda pa nagiinnadal, tapno rumwar ti usto, no imay kamutan ka, ipagarup mo si kaala ti usto dito'y lubungan, kanuntong agimprove ti biyag tayo, madi. Maikalima, daytoy nariga datoy, haan na nga awaten ti kamalina. Tangsit, toxic nga tao ti tangsit, no adda kamali agbirok ti nakinbasol. Not the mistake, agbirok ti akin basol. Isungor nga kunak nga, agmeeting tayo, taapay, sakbay tayo nga agpipin na basol, no nagkurang di panagsagana tayo, well and good trinabaho tayo. Ngam ti karo na, nagpipin na basol tayo, di tayo pa impapati nagtrabaho, anyang or ti paggapwanan tayo. Daytoy ngamin, apay nga daytoy ti ibagbaga tayo kakabsat. Wen, uray ti ibanghelyo tayo. Dito ibanghelyo tayo. Di pa nagkita ti lubong. Dagiti adalan, idi ibaga ni Apo Jesusen, kunana, dandanin, kunana, ababalaengan agundaway ti panakikadwak kada kayo. Ibagbaga na nga isuna, mailansan iti cross, maparigatan, mapapatayan. Amuyo ti reaksyon dagiti adalan. Madida agked-ked. Dida kayat. No mabalbalin, sikat ti Diyos may, mabalin na kami mga isalakan ti sa bali awagas. Apay masapol nga agsuffer ka. Isugarod nga di mapandatiliwan ni Apo Isos, inasot ni Pedro J. Campilan na, piningasan na, di may isa nga mang tiliw. Anya ko na ni Apo Isos, haan? Masapol nga agsagaba ti anak ti tao. Taapaya, di pa nagsagaba na gamin, di pa nakaipunpon na, iso ti pakasiripan tayo ti langit, iso ti pagungaran na. Kanudad duma, ti attitude tayo mat nga tattao, no mabalbalin, awan, di ti attitude tayo, awan ti tanam, agkararag ka, Apo, awang ko mati agsaksakit, imposible Apo, awang ko magproblema, pangalaam ti lubong nga awang problema. Apo, naurnos kam kumalat na awang ko mati nga agkikin na awatan, pangalaam ti kasdi nga lubong, addalat ngam depende no kas ano tayo nga awatan. Da tayo gaminti kayat tayo matatangaminan ka hantay kayat ti agsuffer. No mabalbaling ka instant. Isungarod nga awan sapay ti nya nagana kahililig tayo ti instant kitaan nyo di kapeyo. Day diinang kuno awan ti kapemi ka mangala ti bagas ikabil na di tayab inuten na nga kiwkiwaren aginggan na nga bumanglo agasokton makseton sanan to angren iso ti kapimen tatamutan nakariing kayon agimukmukat kay pala ang kinagat yon 3 in 1 wah instant naglaing tayon nga instant. Idi matan Apo kanya nga rod akseptarim no sinno ka tatta nay napangkaji parlor instant agawid ka nagpudaw kan nalipatan mo tatiltil mo talarupam di ka black and white nakatalikod ka black nakasango ka white instant nagado uray sakit na mabalbalin instant ti agas mabalin ayamat. Apo agasan nak man, bendisyonan nak Apo ta, agsaksakita, nya sakit mo ngamin, high blood Apo, kanya kaya mo, maagasan nak ko ma, kayat mo nga saon, na inkoruskon na agasan kan, kurab ka nga kurab titabano at da punsyonan, saka bigla nga umay kanya, kaya mo nalaing kan, nakalalaing ka nga mga anti-chocolate, tata, ag diabetes ka, Apo ti kaya mo nga saon, lanaang ka, umimbag kan, instant, aganos ka liklikam ti mga antikastoy, adamot agas. Rason ti sulpeng. Adamot agas. Haan, uray ti proseso, namin, even in our sickness, in our problems, in our frustrations, agsasao ni Apo Diyos kanya tayo. Kala ko makanya, sing 51 kon, agnato-ngato aminan, ustumatan aropo, agdayet ka. Hamutultuladan na kita taga-Salcedo, apaya, apanda makiponsyon, Apo, inlak aman da makadomingo, 5 katuon nga estayro, Lunes, Martes, Miyerkules, Web. Kisayam, disiplin, kagsakit ka lang nga ruden, ti kaya mo instant pay lang apan nakaagas, haan nga mabalin.
Sa tay agkom-complain nga agsakit, anya ti reklamwam. Nagasan nak man na po, apaya high blood, apaya diabetes, apaya dumakdakkel ti dalam ko. Kino areb-eb ka nga areb-eb ti arak, nagpasaw ka no nakainom ka, tatasa ka umay agpalana kanyak. No kano adda nagasok, adda kadjay, saka tatag sakit ka, umay ka agpalana ka. No daduma, hantay kayat ngamin di suffering, ti kayat tayo, panagungar nga, mahanga mabalin ti instant, uray ti pamati tayo. Uray ti pamati tayo, ti kayat tayo magkapagungar aktokin ni Apo Jesus. Kas ano ti remedem nga makapagungar? Inton last minute sa akto agbabawi, kas laji kadwa ni Apo Jesus nga nakalansa iti cross, balbalatongan at pamatim, iti inaldaw-aldaw aka, adda panaganos, adda panagayat, adda kinapakumbaba, agprecaution ka, adnadam, nga garamid iti madi, isalakan mo tabagim, tapno into no umay ti panagungar no pumusay ka adda adda namnamam. Ti kayat tayumat ka aramidon tay amin nya kay kayat tatatan. Kinatangsit sakit tinakam kinaagom. Inton maudi nga inton last minute sa tay tulan namnam instant day nga pamatihaan nga mabalin. Uray kanya tayo. Iti inaldaw-aldaw nga panagbiag tayo no daduma ka instant ti kayat tayo. Alamod lang kuna tayo agas. Ijay bigan nagyanak di bigan. No makariing ka ti alas 5 ti bigat ijayan ado ti agsasala, sumba, taybo, ado ti agwo-walking ag-exercise. No malpas da nga ag-exercisean, umay danto makimisa nga aglingling at ngam kaadwan na kadakwadan agking-king dan ag-exercise da kano. Idi ka pigpigsaan da nga agtrabaho handa bay malagit ti makimisa. Idi ka pigpigsaan da ali arib-eb, ali ka antitabtaba. Tatatag sa sakit dan, apo, ag-exercise da ka no, sa danto umay makimisa. Nakapsot ti mata na, punas amin nga bulto, apo, agasan nak, apo, agasan nak. Apo niya San Pablo nakasakay ti kabalyo, gaputahan na magkit-kitaan, diya mo bit-bitlog ti kabalyo, tapan na punpunasan, tapno makakita ka no. Taga-Salcedo niya na ikamang ijay. Kay idi agsakit dan sada umay agkamang nga agpa apay instant. Idi ka pigpigsaan da kanalipatan da ni Apo Dios. Makimismisa da nga agpaysongam haan da nga agkarkararag. Lawagin nyo day jay haan nga amin nga makimismisa agkarkararag. Ulitak haan nga amin nga makimismisa aglulwalo. Ado na kita'y makimismisa nga umaylaan at dakaya niya ti kayat niya ti kararag na makwa ko ma pagyaman basit na panak matwan obligasyon ko lagamin ngam di puso nagadayaw. Han nga amin agparparinto mga aglulwalo. Kita niyo di sakbay ti eleksyon nagadudang aglulwalo niya. Han lang nga kandidato ti aglulwalo idi. Botante, apo, diya ko mabalay ti umunan no rabii, no agtaul di aso, migasat kuma. Natala ko ordinator ti orayam. Haan nga aming agparintumang, haan nga aming makimismisa aglulwalo. Katirigat na, no nalipatan tayo tinagkararag, nalipatan tayo yun espiriton nga panagbiag tayo, gapot aglanglangay tayo ti alimpatok ti kinaba nang, alimpatok ti turay, kapigpigsaan tayo, kaslahan tayo masapol ni Apo Diyos, into na naklep di bagi tayo, sa tayo to agkamang. Sa tayo to ipapati ti agparintumang. Sa tayo to ipapati, us-ustok man laengan. Hila mo lapadi darsa-darsam ti agmisa, basta adon alay misa. No, awan ti daton da, bugta ko mo. Agkarala daw kayo, basta nagado ta misa nan. Into no nagsakit, into no daytay ko na apo saya atek ti agmisa. Agpapada tayo lang. Into no nakadungpar ka ti bagon kulibag. Kunan ako, apo, saya atek ti agmisa. Iso di ti bagbaga na uray ti pamati hanga mabalin ti instant. Uray iti panubok iti biag tayo ti Dios agsasao kada tayo.
Anya ti ibaga na, no nangato ka launa yan, iti ireg na ka, time for you, agpakumbabakan. No natangsit launa yi pusom, anya ti kunana, padasem ti agayatan. Inton parit na dagita makan kada kayon, iburay mo magkin kabsat mo, ta isuna mo ti aghay blood, haan? Padigwang. No adulauna yi chocolate, yi rep mo nga dimpay makmakan ta ag-expirean, itid mo ta isuna ag-diabetes. Kano da dumagamin ka, lananaman tayo, aglang-lang tayo, alimpatik, kinaragsak kadakwan, sobra, malipatan tayo, isong ano da duma, uray di kararag tayo, uray nakaparintuman tayo, haan nga genuine, haan nga napudno, haan tayo nga urayan akas jay. Awan ti instant, kasla dagito'y adalan, no mabalbalin di da kayat ni Apo Isus nga pumanaw. Taapaya, jiragsak da nga adda isuna, no mabalbalin ha ang kamatay ko nada. Ngamhaan, masapol nga adda tanam, masapol nga masaplit, masapol nga adda cross, tapno adda panagungar. Amoy di pamati tayo, uray no agsakit, uray ag problema, uray adda pakarikutan ti biyag, no masirsirip mo ti panagungar, haawan ti danag mo. Ngam no nakapokus ka ti sakit, nakapokus ka iti problema, nakapokus ka nga idagdagil mo tabagbagim, awanan ti problema, narabaw apamati, haang kapaylaeng mangnamnama ti panagungar. Iso nga ti mangted ti ginawa kanya tayo, uray no agdari naan tayo, panagungar. Makipagungarak to. Addan to gunggunak nga agsak-sakripisyo. Addan to gunggunak nga agan anos. Haan nga dito'y daga, ijay to, makikadwata ito. Kanya ti aramiden tayo kakabsat tatapay laang, mapaunugan da ito'y apamati. Mangnamnaman iti panagungar. Agayat kan, tatan. Hamo nga orayanan nga. Dagita sa ni ko ayon yung orayanan nga, hangkay makapirma, tanto iimam ti isursurat da, ayan natay kukam, ay dagak data, matay ka lang arunan, tapay la dagak pakarikotam. O di ka kaagom. Iburay mo tananaman da. No dagdo magamin ka. Dagiti di mang parparigat kanya tayo. Hantay mamati di panagungar ti ammo tayo dadtoy lubong haan at dadjay. Iso nga uray kas ano nga panubok no mamati ka ti panagungar at dalat taragsak ijay pusom. At dalat tarago ijay pusom. Uray nagproblema ka no mamati ka ti panagungar mangabak tay tulat ta. Dagiti ibagbagana. Iso nga kuna ni Apo Isus, umasidegan kuna na, nagsakit tinakam dagitay adalan na, isuna, adda panagungar kanya na. Kasjay mo lang, the same, iso mo lang nga iso nga biyag, depende di pa nagkita. Kalamot aji may sa nga itlog na nakita, mikin di kadwak, agyamyamanak, agreklamo, agragrag uak, marigrigatan. The same sickness, the same problem, the same nga panubok ti biyag, depende di pa nangawat tayo. Ngam no adda tayo iti puso ni Kristo nga nagungar, awan ti danagem apaya namnamaem agbalay ka, namnamaem mangabak ka, namnamaem guminawa ka. Taapaya ni Kristo nga rod ti sursurutan tayo, iso nga rod ti pagtuladan tayo. Ipaduyak-yak tayo ti pamati, mamati ak, iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin. Ken kadagiti amin a makita, ken di makita, ken iti maymay sa nga Apo an Hesu Kristo, bugbugtong nga anak ti Diyos, nagtao diti ama, ti sakbay ti amin na tiyempo, Diyos sa nagtao diti Diyos, silaw a nagtao diti silaw. Napaypay so a Diyos, sa nagtao di tinapaypay so a Diyos, naiyanak saan anaparswa, Diyos sa kasmetlaeng iti ama, kat gapoken kwa na naaramid dagiti amin nga adda. Kat nangala iti bagina iti tiyan ni Berhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, kat nagbalin a tao. Kastamat ana ilansa iti krus gapo kada tayo. Iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket na itanem. Nagungar iti may katlong aldaw, kas palawagan dagiti na santuan asurat.
Imulit sa dilangit, kat si tutugaw iti makannawan ti Ama. Umay tumanen asidadayag, tapno kumen na dagiti si bibiyag, ken dagiti natay, kat ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati akmet ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag. Iso agtao diti Ama ken ti Anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti Ama ken iti Anak, ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamati akmet ti Iglesia amay maysa, Santa, Katolika, ken Apostolika. Ipaduyak-yak ko ti maysa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol. Namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong amasakbay. Kakabsat na tungpal ti panangisalakan ti Diyos kadatayo babaen ti panagungar ni Kristo kadagiti natay, ket na igloria. Napnuan talek, si papakumbaba tayo ita nga agdawat iti Diyos, adenggen na dagiti dawaten tayo ket kuna tayo, denggen na kami apo agdawat kamken ka. Ikararagan tayo ti Santa Ina nga Iglesia, tapno paraburan tinagungar nga apo, tinananay a kinapudno, ken kinapasnek, iti panangituloy na iti misyon, nga inted ni Kristo ken kuana, nga agpaay iti pakaydaydayawan ti Ebanghelyo. Kumararag tayo. Ikararagan tayo, dagiti agigigem iti rienda ti turay, tapno tinagungar a Kristo, ti anak ti tao, agbali na sentro ti panagserbida para iti pagsayaatan ken sa laknib dagiti tattao. Kumararag tayo. Ikararagan tayo dagiti amin na tattao ngagsagsagaba iti anyaman nakita ti sakit, pisikal wenno espiritual. Tapno babaen daytoy tiempo ti panagungar, masarakan da kumati liwliwa ken panakaipaimbag iti nagungar a Kristo. Kumararag tayo. Ikararagan tayo, tinakristiyanuan, agimong tayo, tapno ti intay panangitultuloy, iti panagbanyaga tayo, ngagturong, iti nailangitan na pagarian, tinagungar a Kristo. Maawis tayo kumamit, dagiti simyasin, tinapudpudno a pamati, kumararag tayo. Ikararagan tayo, dagiti pimusayan, nakakabsat tayo, tapno babaen ti panagungar ni Kristo, kadagiti natay, masarakan danto, ti agnanayon, a panaginana, ken liwliwa. Kumararag tayo. Denggan na kamapo agyaman. Iraman tayo pa nga ikararagan, dagiti agyaman, ken special intention ni Edsel ken Joyce Olep ken ti pamilyana, di panagkasangay ni Bryden Olep, ni Rowena Patugalan, di panagkasangay na, ni Ronnie ken Pinky Jane Biag ken ti pamilyada, ni Jed ken Benita Ro, da Gordon ken Lois Bruce, ni Jojo Tabladillo ken ti pamilyana, ni Jonathan Gabayne ken ti pamilyana, ni Edgar Denver del Rosario ken ti pamilyana. Ikararagan tayo ti panagwayaway ti kararwa, di Amanda Olep ken Mario Luis Guerson. Managayat nga ama kitain na kamkadi nga anak mo asi papakumbaba nga umararaw ken ka iti ayat. Tulungan na kami kadagiti tiyempo ti pannakasubok ken pannakasapol. Itultuloy ko mga ited kada kami ti Espiritu tinagungar a Kristo. Ti kired asumango kadagiti rigat ti biag. Dawatin mi daytoy gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Pinagpanukan mi ita umay di anos rekta kebrigan apagyaman mi ken
Agwaten Dagito'y sagot ti tao, nakurapaya makita ngem mayak tilinawon da. Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo, ken dagito'y adaton tayo, makaayayo kuma iti Diyos Ama aman nakabalin. Amin. Ket may paay pakidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet a pagimbagan tayo ken di kadagupan tinasantuan nga iglesia na. O Diyos babaen di panakisinagot mi ken ka iti daytoy a sakripisyo aramidam a makiranod kami iti katan-okan a kina Dios. Ipaay mo kadi ada kami a makaammo ti pudno nga insurom babaen tinasingpet a panagbiag mi. Makiranod kam to, ken makikadkadwa kam ken kamet laeng apoon ti amin apodno, gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo adda kuma kada kayo. Basta kumamit. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. May karikit rumbeng. Pudno unay a may karikat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ibunan nagmi apo dagiti pakaidaydayawam ngem nang runa unay iti daytoy a tiyempo apan nakaisakripisyo ni Kristo adaton mi tababaan ti panangidaton na ti bagina iti krus intong palna dagiti sakripisyo ti daan atulag ket iti panangidaton na ti bagina ken katapno maisalakan kami isumet laengen tinagserbi apadi altar ken kordero ana isakripisyo anan sata agrag o ti sangalubungan iti pannakapunno na kadagiti ragsak ti Paskwa ti panagungar ket dagiti amin nga ehersito dagiti angheles ikantada ti imno ti pannakaidaydayaw mo ket kunada adi agsarday. Tiamo Diyos sagiti amin kaparswa ti langit ganda ganap no daiti pakaidaydaywa Hosanna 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 iti kangatwa Hosanna, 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 Hosanna iti kangatwan. Madaydayaw ti umay, iti nagang ti apo. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatwan. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatwan. Pudno nay apo, abiig ka akinasanto, kat sika ti gubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paay mo ta espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinam, kati paay mo ida kada kami, abagi kandara ni apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik isa maiyawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panang rabiida nangala iti kalis nagyaman manenken ka
sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo katuminom kay amin iti daytoy, tadaytoy ti kalis ti darak, dara ti baro ken agnanayon atulag, iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo, ken kadagiti ado at tao tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan nyo daytoy apangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Babaen ti krus mo, tenin ka panagunga, innak ka minsalakan manubot sa ngalubungan. Babaen ti krus mo, tenin ka panagunga, innak ka minsalakan manubot sa ngalubungan. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag, ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kata impaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo katagserbi kam ken ka. Dawaten mi apo, tada kami amakirano diti bagi kan dara ni Kristo, pagkaykaysa na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadaapo ti iglesia manaysak na piti sa ngalubungan, kat parayrayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pemmet ni Leon nga Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimmo sayen, asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim, awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami, aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag, kat makiranod kam to. Ken nainggasatan na Berhen Maria nga ina ti Diyos, ninagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin na sa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbi ken kaditoy daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada ang mangitantanok ken mangidaydayaw ken ka, gapo ken Jesu-Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, siga kaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken kamanakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Intay umararaw iti ama, ket lualwen tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo.
Babatin mi kan kaapo, tay salakan na kami, kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya, kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng, ngay ti basol, mailisi kami, ti amin ariribok, maikanawa kami. Kabayatan di panangururay mi, ti kinagasa tanam namaen mi, kaniti yaay na Yesu Kristo, anang isalakan kada kami. Takukwam tituray, tipad nakabalin kin dayaw, tiyag nanayon adin. O Apo mi a Heso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya ngaggapo kanyak ti ited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana, ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti enggana. Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Kasta kumamit. Iti napakumbaba kinapnuan ayat apuso, ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya, kada kay amin, kapya, kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingaw may kakanyak, ngem ti may salaeng sa mapaimbagton toy kararwa.
Kumararag tayo. Apo, ipaay mo kada kaasi, tasaranayan na kami. Sinamay na kami kadagiti na ilangitan a misteryom. Aramidem kadi apaglikudan mi, dagiti daan na kinadakes mi, ket irubwat mi ti baro ken nasingpet a panagbiag. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipagari ken ka ititimpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Agtugaw tayo. Kakabsat maipalagip nga into no 22, iti oras ti alas 9, maaramid ti piyesta tayo, rambakan tayo ti makatawan nga panaka ididikar, panakakonsagrar dayti nga simbaan. Ngam kabayatan na mangrugi no rabi ino bigat, maarami dun ti 3 duo tayo. Imbes nga nobena, siyam nga bigat, talulaang 3 duo. Mangrugi ijay kalangkwasan, dayjay nga cluster, may ikadwa ijay dinaratan, ken into no 21 ijay Santiburcio jay kabaruan. Kada ito'y kahaan nga aramid dagiti sponsor laeng Apo. Anyamin ti rambakan tayo. Rambakan tayo diti simbaan. Yes, this is the building, this is the church. Dito ti simbaan, dito ti building tayo, rambakan tayo ta na ididikar, na sa graduan, ngam ti pudpudno nga kinasimbaan, datayo at tao. Datayo nga bagi, mauawagan a bagi ni Kristo. Kada ito nga 3 duo, haan nga di jayla ang lugar tayo, ti pagatendaran tayo, dapat complete one tayo. Napantay no malum na bigat, into no 20, ija dinaratan kin into no ka, santo dagita ngamin kasla mini fiesta. Tati agpiestahaan nga dati la ang simbaan, buo nga parokya. Kamapantayo, agpiesta, into no 22, isunto ti grand fiesta, ito. Napadasan tayo nga paunagan, adalan, amuan na niya tipudpod no nga kaipapanan ti simbaan ta kasapulan tayo, tanodaduma ka di tayo mauawatan. Intumot no 22, piyesta tayo, panagkari, panagsapata, dagiti amin nga addakem na iti sisa, iti barangay, iti parokya,
haan manen nga individual event dayjay apo. Nga gapot pastoral leader ka iji baranggayo si kalaeng ti umay agkarihaan. Ji buo nga pamilya taapay awan mamaay na no naaktibo ka ditoy nalaing ka ti unag ti simbaan haan mo maiapply ijay pamilya kin ijay sisa awan ti mamaay na dayjay. Iso nga alain nyo ta buo nga pamilya umay da imatangan da kayo makipagkarida kada kayo tagkari kay nga rudyo sangwanan ni Apo Obispo dayjay ti kaipapanan na apo ti adda kem na haan nga ti kinasimbaan ke individual no sinno ti pinnalaingan kinnasanton haan family event sisa event Paris event dayjay ti kayat na nga sa uwan ti kinasimbaan tayo kumasapul ti nauneg nga kararag pannakitinulong pannakikaysa taawan mamaay na agdildilaw to awam met inobra na haan nga kasdya ti kinasimbaan na may mayat ti bunga na uray no adda kurang na no nagtrabaho di puso nga si Pupudno nabalay gentulata dayet ti kayat na apo so nga palagipan tayo malumno bigat mangrugi ijay kalangkwasan tuno 20 ijay dinaratan in tuno 21 ijay Santiburcio Kabarwan 22 Grand Fiesta kadagitay bisita maawis kay lata nga umay apo hangkay madanagan at dahandada nga masigurado nga awan danag iyo no nagbalon kayo yan tapno sigurado nya welcome kay lata nga umay makipagrambak ditoy parokya ti Salcedo apo tumakder tayo ti apo adda kumakada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabali na Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti nasanton a misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos.